Make she delete my video from her profile. Whoever know her, you go hear something. IGH OGHI. Wey go talk say I dey run promo. I no dey run any promo. See the video here. Abeg, whoever know this woman, tell her make e delete. She go collect person video, collect my own video, come combine the two of them together. Put am for her comedy what, put for her comedy whatever. Who know this woman? Make e tell am say I no dey run any promo. See the video. This is the video. Finally launching my prostitution. Abeg, who know this woman? See this woman. Who know this woman? Opportunity, I'm starting new rebranding. You see my picture? She mix my picture with another person, with another person video. You pay two nights, then one night free, which is you pay me for 2-day break. You fuck today, you pay me. You fuck me tomorrow, you pay me. Then the next day, You see my picture? She go mix my picture with another person video. Who know this woman? Make e tell her say make she delete. Una watch that very video right there. This young lady. Who know this woman? Make e tell her say make she delete my video from her wall or what, from her whatever. We don't have any business together. I no know her, she no know me. She no even tell me say e wan use my video, e wan take my pictures or my video post. She even post na to the extent of say she even at the end of the day when they don talk finish, she come post. Video right there. This young lady say make una rush her now. See. She dey do promo. Let me fast forward it. See am. Watch. Maria, Maria bought watch. Who know this woman? Make e warn her, make she stay away from my videos, abeg. Make this woman stay away from my videos. I no sabi do saga. I no sabi do saga. I no learn am at all. Eh? Somebody go collect person video. You no even tell the person say na this kind thing. You no even let me know say I wan post this kind thing with your video. This one no be promote. She dey promote me. She wan defame me. Say I dey run promo for wetin? Which promo I dey run? I no dey run any promo. A girl wey dey do her own thing. You go collect the Wow, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about German last lady, because I can never call that one German lady. Na German last lady, because that one never do behind. Stop let us go dey call her German first lady. No, no, no. That one na German last lady. E get one video wey I wan react put wey this our sister do. E get one video wey this our sister do. She dey shake her breast. She dey shake her bobby. She no dey wear bra if she dey do video. So this video, German last lady talk put for the video. So she come go carry this girl picture, put for another person video. That girl wey talk say make people dey do Osho, say she dey do advert of bonus bonanza for Osho for Akpekus. Say if you do three times, you pay one, you no go pay two. So this German last lady come carry this girl picture go attach to that person video. E come use am take do thumbnail. And no be the video no concern this girl. So the girl now come do video say why German last lady go put the picture for that girl promo. E no do that kind thing. So why last lady come go do am? So the thing come dey shock me. To me see come ask last lady now say, wetin make you do that thing? Because you vex for me say me carry your picture go attach for Mommy Yore video, say the video no concern you. This German last lady give me strike because say I put a picture for Mommy Yore video, and this video don pass 6 months. Last lady give me strike because of that thing. This girl now, this video now wey you now, wey this girl do now, say make dem tell German last lady make go remove e picture for the video because that thing no concern him. And no be she dey do that bonanza for Bekus. So wetin make last lady now go put this girl picture? So you dey do the same thing, last lady. Now you give me strike for video, say because I carry your picture go put for video, you give me strike. Eh? This girl picture now, e concern that video, last lady. So you dey do the same thing, last lady. Where? Unwo to gbo, last lady. Where? Unwo here to gbo. Okay, to gbo, last lady. So you fit do the same thing to this girl. Make una listen o, wey the girl dey talk. Make una listen. Whoever know her, e go is something. I G H O G H I. Wey go talk say I dey run promo. I no dey run any promo. See the video here. Abeg, whoever know this woman, tell her make e delete. She go collect person video, collect my own video, come combine the two of them together. Put am for her Na last lady dey talk about so. Comedy what, put for her comedy whatever. Who know this woman? Make e tell her say I no dey run any promo. Okay. See the video. This is the video. Abeg, who know this woman? See this woman. Who know this woman? I'm starting new rebranding. You see my picture? She mix my picture with another person. Okay. Another person video. Two nights, then one night free, which is you pay me for 2 day break. You fuck today, you pay me. You fuck me tomorrow, you pay me. Then the next day, you see my, you see my See the girl picture. She go mix my picture with another person video. Who know this woman? Make e tell her say make she delete. Una watch that very video right Una dey hear her voice. Who know this woman? Make e tell her say make she delete my video from her wall or Okay. from her whatever. Una dey see am? I no know her. She Una dey hear, una dey hear her picture. Una dey hear am now. Una dey hear am. Una dey see people for life. I will put the girl video, make una listen. Last lady. Unwo to gbo. So Please, whoever knows Igbo family comedy for Facebook, make e help me tell the woman say make she delete my video from her profile. Whoever know her, e go is something. I G H O G H I. Wey go talk say I dey run promo. I no dey run any promo. See the video here. Abeg, whoever know this woman, tell her make e delete. She go collect person video, collect my own video, come combine the two of them together. Put am for her comedy what, put for her comedy whatever. Who know this woman? Make e tell am say I no dey run any promo. See the video. This is the video. Finally launched my prostitution. Abeg, who know this woman? See this woman. Who know this woman? I'm starting new rebranding. You see my picture? She mix my picture with another person, with another person video. You fuck me two nights, then one night free, which is you pay me for 2 day break. You fuck today, you pay me. You fuck me tomorrow, you pay me. Then the next day, You see my picture? She go mix my picture with another person video. Who know this woman? Make e tell her say make she delete. Una watch that very video right there. This young lady. Who know this woman? Make e tell her say make she delete my video from her wall or what, from her whatever. We don't have any business together. I no know her. She no know me. She no even tell me say e wan use my video, e wan take my pictures or my video post. She even post na to the extent of say she even at the end of the day when they don talk finish, she come post. Video right there. This young lady say make una rush her now. See. She dey do promo. Let me fast forward it. See am. Maria, Maria bought watch. Who know this woman? Make you wanna make she stay away from my videos, abeg. Make this woman stay away from my videos. I no sabi do saga. I no sabi do saga. I no learn am at all. Eh? Somebody go collect person video. You no even tell the person say na this kind thing. You no even let me know say I wan post this kind thing with your video. This one no be promote. She dey promote me. She wan defame me. Say I dey run promo for wetin? Which promo I dey run? I no dey run any promo. A girl wey dey do her own thing. You go collect the girl video. You go collect the girl video, come combine am with my own video. Say na me. Igbo family, Igbo family comedy. Madam, stay away from my videos, I beg you. I no sabi do saga. I no dey do shakara. Stay away from my videos. I use Jesus name beg you. Your listen wey you dey do no be promote you dey promote me. You no even put my name there. Of which I no dey ask you to put. You go collect another person video. You collect my own videos. You come combine the two of them together. You post and come talk say me I dey do popo, I dey do promo for Toto, whatever. See, everything wey I dey do end here o.